अहनबमक्तदा मिजेंग ताबिरबु मयाम पुनमकपु DN Entertainments की माइकैदगी तरामना ओक्चरी ngasi channel asina amuk miyamgidamagta puduna laksariba movie asigi mamingna Ronald the Barbarian film se IMDb da 10 gi manungda 6.6 ki ratings fangki film Affinity da 10 gi manungda 6.1 ki ratings fangki amadi Google users singna 61% ki like pikiba animated fantasy comedy film amakhagni film asigi director Christian Besberg Anderson Thorsten Christopherson amadi Philips Einstein Lipski aduga film asigi producer na Trine Heidgar film asi 2011 gi September 29 da Denmark da release tawki film asida maruiba khonjel langliba artist sing kharagi maming pallabada film asigi main character Ronald gi khonjel da Anders Zell Zendra gi khonjel da Lag Winter Anderson Lord Balcazar gi khonjel da Lars Mikkelsen Alibert की खोंजेल दा हादिका कोस अमदी एलरिक की खोंजेल दा ब्रायन लाई फरे दुदी मयाम फिल्म असि की वारी असि लीबा हौजरक लगे वारी असि लीबा मतमदा सोइखिलान खिबा यावरबसु ngakpiyo haiduna mayam gi mafamda amukka hanna nolokne ningsingjari फिल्म असि की हौरकबा सिन असि दा उलिबा असि सगुदबा नुपा अमना मियाम दा वारी लीदुना लेरी थाइना ममांgai gi matam amada Metalonia hariba leibak asida tamthiraba deman mayam amana mafam aduda panduna amadi mioibasing asi bondi oina phajinduna tamthina otneiduna palami adubu Kron hariba Prithvi asigi khwaidagi kanba hero asi laktuna mioibasing adubu thadok pirami aduga demon sing adugi lusingba khwaigi makok Zal hariba tamthiraba deman asi mahakna makok aduda thangna yungduna hatlami amadi mafam adumaktada mahaksu Zalgi sauraba masi aduna thinduna mahaksu mafam adumaktada mathwai tharami mahaki hakchang adudagi sintharakpa I mayam adu mafam aduda leiriba lanmising aduna makhoisu Kron gi matawgumna kannanabagdamak makhoina Kron gi I adubu thaklami mahaki I adu thakluba lanmising adu mapangal yamna kalaklami amadi masama u yamna faraklami adubu nupa masa amadi I adu drop ama khaktamak thakpadagi mahak hakchang gi chawkhalakdraduna mahaki private part adu khaktamak mahak chawthoklaga toklami asumna masama u phaba akanba barbarian sing asi mafam asidagi horakhi haina wari asi liduna mayamda khanghalli sahi lising kaya gi matungda barbarian hariba clan asina haibadi barbarian gi sagai sing asina prithvi da khwaidagi matik mathauna leiba mabangal kanba clan ama oiraklami adubu mayam asigi manungda Ronald hariba barbarian asidi Barbarian ataygi matawgum mahakti masafatte mapangal su yaude amadi mahak singjang ama phawo phajan thangatpa ngamlamde nongma numidangi matam amani Barbarian mayam adu achouba saklena masaduna mayam adu wari watai chanaduna makhoi nungaina leirami matam asida Ronald mayam adugi marakta leiba adu hainadraduna mahaki makhura Gundarna leiriba tawar aduda mahak kakhlaglami Gundarna mahak party adu yaurukhiye tawar adu dagi yeknaba singna landaba lakpa urabadi zawraba horn adu khonglakadawbani haina haramlaga mahak makhada party yawba kumthakirami makhurana hariba wasing adu Ronald thawoina taramde mahakna thokpa ama tawduna lerami Ronald tawar adu da mahak ingna signa phamduna leire adubu mahakna tawar adu dagi Lord Balcazar hariba film asigi main villain asina lujingduna makhoigi mathakta landaba lakpa adu mahakna lapna urami mahakna party tawduna leiriba barbarian sing adu da onsinduna landarakle haina laurami adubu mayam adu langman khebada kana amatana mahakna lauriba adu taramde madudagi mahakna sauraba horn adu khongduna mayamda paw adu pigi haina tawrami adubu mahak masa adu sonman khibana mahak horn adu khongba ngamlamde Lord Balcazar gi lanmising aduna sum makhoi gi manak yausilaktuna barbarian sing aduga yamna kanna lan thengna horoklami Lord Balcazar gi lanmising aduna ngamduna barbarian mayam adu yotlina punduna gari gi upusing aduda hapchilami Lord Balcazar na Ronald gi makhura Gundar bu suma thabakta tana thinduna hatoklami mayam adu asum yotlina punduna hapchin khirami adubu Ronald di masa adu paman khibana mahak ubak aduda phajinduna thamba yaramde madudagi mahakti barbarian nati hatuk uro haibadagi nupa amana mahak bu hat ke haiduna mafam amada puthorak e aduga mahakna Ronald bu hat ke haiduna chingjang adu hek thangatpaga yungduna leiramliba horn adu turaktuna horn aduna nanbada nupa adu sikhirami
सोमदसु बार्बरियनसिंग अदु पुदुना लॉर्ड बोल्कजार लानमीसिंग अदुगा लोइनना मखोइसु चटख्रे मखुरा अदुना फादुना पुख्रिबा बार्बरियनसिंग अदु महाकना कलकदौबनि हाइरमलगा मखुरा अदु अदुमक सीख्रे महाकना सीद्रिङै रोनाल्डा बार्बरियन मैम अदु कन्ननबगिदमक ओरेकलगी मनाक्ते चतुना वा तनौ हाइदुनासु हाइबिरमि मफम अदुदगी मी खुदिंगमक लॉर्ड बोल्कजारना लोइना खोमदुना पुख्रे हौजिक लेहौरिबा हाइबु रोनाल्ड अमदि मफम अदुदा इसै सकपा लाखिबा अलिबर्ट मखोय अनि खक्तमक कहौरे रोनाल्ड अलिबर्ट का लोइना मखोय अनि वांगलबा चिंग अमा कादुना मखोय गुंदाना हाइरंबा ओरेकल अदुगी मनाक्ता लाक्लमी ओरेकल अदुना लॉर्ड बोल्कजार हाइबा सि यामना शक्ति लेबा भिलियन अमनी महाक्ति मसादा खुलाई अमत संगदवा आर्मर अमा उबलिबनी अदुना महाकपो हाट क्या हाइरबदी थौना यामना फबा लानमी अमा संगी अदुगा महाक इचम चंबा खुलाई अमना सो हाटपा यारोय ममांगैगी मतमदा क्रोन पाइरंबा थांग जालबो हाटपदा सिजिनखिबा थांग क्रोन शॉट अदु खक्तना महाकबो हाटपा ngamgani हाइदुना ओरेकल अदुना रोनाल्डा हाइबिरमे सोमदना अमुक लॉर्ड बोल्कजारना फरकलबा बार्बरियन सिंगी ई अदु सिजिनदुना लॉर्ड बोल्कजार गे सोर्सरर अदुना जाल हारिबा डेमन अदुगी शक्ति सिंग अदु लॉर्ड बोल्कजारदा अमुक खरना हापसिनबा तौरमी अदुबु मयाम अदुगी मनुंगदा बार्बरियन अमा वाटपदगी रिचुअल अदु पांगथोकपा यारमदे मदुदगी लॉर्ड बोल्कजारना साउदना वाटलिबा बार्बरियन हाइबदी रोनाल्डबु फाननबगिदमक महाकी मी कया अमा थादोखिरमी रोनाल्ड अमदी अलिबर्ट मखोय अनि ओरेकल अदुगी मनाक्तगी हलकलमी लंबीदा असुम लाकपदा अलिबर्टना सकलेबा इसै मयेक अदुदगी मखोयना क्रोन शॉट अदुगी लेफम अदु एल्वेनगार्ड हारिबा लाइब्रेरी अदुदा लेरिबा क्रोन की मरमदा इरिबा लारिक अदुदगी मखोयना खंगबा ngamlagani हाइदुना मखोय एल्वेनगार्ड तमना लाक्लमी मखोयना लंबीदा असुम लाकपदा मखोयना जंद्रा हारिबी मतिक मथौना यामना लेबी नुपी असिगा थेंगनरमी नुपी असी अदुगी मतिक साथीबा नुपीनी मंगोंदा हेक सिंगनरकपा नुपा खुदेमक महाकना हालमी मदुदगी महाकना सोंगसिलक्तुना रोनाल्डबु हालगे हाइदुना महाकी सिंजंग अदु थांगलगी अदुबु रोनाल्डना कप्तुना महाकी मथवाय अदु कनबियु हाइजबदगी जंद्राना रोनाल्डबु हालमदे मदुदगी अलिबर्टना आइडिया अमा पुथोरकलमी ngasai oracle aduna thauna leiba warrior amana lord bolkazarbu maithiba pigedobani haiba wa adu mahakna ningsinglakuna jandra da makhoi bu mateng panghan si haiduna ronaldo hodoklami adubu ronaldo mahaki idea adu yaninglamde makhoi anina barbarian sing panduna wari sanaba adu tabada jandra na barbarian sing adu kanbagi oirabadi mahaksu lake mahaksu mateng pangge haina hairami मदुदगी मखोयना एल्वेन टावर अदुदा सत्के हाइरबदी मफम अदु ताना लुचिंगदोबा एल्फ अमा यावद्रबदी यारोय महाकी एल्फ ममानबा आर्चर एल्रिक कौबा अमा लei मदुगी मनाक्ता सत्सि हाइदुना जेंद्राना मखोय अनिबु एल्रिक की मनाक्ता पुरकलमी मखोयने एल्रिक न लैरिबा बार अदुदा संगसिलकलमी मफम अदुदा लानमी मयाम अमा यु थक्तुना लेरमी रोनाल्ड एल्रिक न लैरिबा का अदुदा महाक जंगसिलगी अदुगा महाक एल्रिक का उनरमी एल्रिक न रोनाल्ड हाइबा वाफम हाइबदी मखोयबु एल्वेन टावर अदु फावबा गाइड तौबियो हाइबा अदु यारदुना मखोय अनि थोकलगी जंद्रा अमदी एलिबर्ट का लोइनना मखोय मरी थोकलकपदा नुपा अमना थचिनदुना जंद्रादा चैलेंज तौरकलमी अदुबु रोनाल्डना मखोयदी अथुबा अमगी लाकपनी मखोय महाकु चैलेंज तौबा अदु याररोय हाइना हाइरमी अदुबु नुपा अदुना रोनाल्डबु पाइ पाइदुना लंगबा हौरकलमी मतम असिदा ngasai रोनाल्ड थिबा लाखिबा बोल्कजार गे लानमीसिंग अदु मफम अदुदा लाक्तुना रोनाल्डबु फागे हाइना तौरमी अदुबु जंद्राना महाकपु कनबिदुना मखोय मफम अदुदगी तुमिन्ना सेंथोरक्लमी मदुदगी मखोय एल्रिक न लुचिंगदुना एल्फ के नुंगना साबा गेट अदु यौसिलक्लमी एल्रिक न गेट अदुदा संगबदा मतिक सादबा मी ओइरगदी गेट अदुना सबसिनदुना हाटकनी हाइना हाइरमी मदु ताबदा रोनाल्डना अदुदी महाक गेट अदु फावदुना संगलरोय हाइदुना महाक गेट अदुगी मथक्ता कादुना लागी मयाम अदुसु महाकी मतुंग इनरगी अदुबु खंगौदना गेट अदु लेंगलक्तुना मखोय गेट अदुगी मनुंगदा अमुक तासिलमी मदुदगी गेट अदु मथंग मथंग थिंजिलक्लमी उजिन्ना सिना सिनिंगचित्ता मखोय गेट अदु लांथोकलमी गेट अदु लांथोकलबा मतुंग जेंद्राना रोनाल्डबु प्रॉब्लम अमबु सॉल्व तौनबु होतनादे नाथैदुना चटनबु होतनै हाइदुना महाकु जैरमी मफम अदुदगी मखोयना एल्वेन टावर हारिबा टावर अदु उरमी एल्रिक न टावर असिगी ख्वाइगी मतोन अदुदा बुक ऑफ विजडम अदु लैबनी लारिक अदुदा महाकना पामलेबा क्रोन शॉट अदुगी मरमदसु यावबनी हाइना ताकपिरगे
अदुबु मफम अदुबु ngagliba gatekeepersing haibadi archer ani aduna mafam aduda jiba panba amata changhalamde makoina tena kaptuna loina mak hatoklami jandrana adudi lan thengnaba taredana haina haraki adubu ronald na mahak oina lauruge haiduna mahakna invisible losal adu mahaki masada taisinduna masa adu kana amata uramde madudagi mahakna haina singna tawar aduda kaduna mahakna kron gi thang kron short adugi maramda yawriba larik adu mahakna sena adu shetatuna mahakna puraklami madu ubada jandra angakpa ama poklami madudagi makhoi sing masa amagi mathakta potha dun leirami elric na ronald purakliba map aduda yengduna mahakna thang adu kron galoina na mafam amada phumdun leire haina hairami ronald ga jandra ga su makhoi ani wari sanarami Jandrana Ronald bu mahakna pangthokliba thabak adugidamak mahakpu barbarian amani haibada sang ta de haidun thagalami aduga Ronald su Jandra bu mahaki mateng pangbibagidamak thagalami masidagi makhoi ani khara khara close oiba horoklami Jandrana mahaki haukhiba punsigi wari singadu Ronald lirami makhoi gi selmaiden hariba sagai asigi chanabi oina nupi sing adubu maithiba piba ngamba nupa sing aduna nupi adugi mapuroibu oina saknai mahaki mamanabi mayam amadi loinamak mayum panakre adubu mahakti hojik phawbu mahakpu maithiba piba ngamba nupa amata leitri aduna mahak hojik phawbu luhongdana leiribani haina wari adu lirami mayamna hainabagi matung ina barbarian sing asi yamna kalli hainai aduna mayam adugi manungdagi amana mahakpu maithiba piba yai khanduna mahakna barbarian sing adu kanba satpa adu mahaksu yawriba asini haiduna asumna mahakna Ronald wari adu lirami matam asida Ronald nungsiba haibasidi kanba kandaba maithibaga karisu mari leinade masidi thamoi gi wari ni haiduna mahakna hairami asumna asum makhoi ani amana amabu nungsiba phaunaraglami madudagi makhoi nungdang aduma mafam aduda makhoi tumthakirami matam asida Lord Bolkazar gi lanmi khara ujek tongduna laglaga makhoi bu phana bu honarami makoina Jandra bu phadunu pukirami adubu makoina Ronald amadi Elibert bu phaba ngamlamde lanmi sing aduna Ronald amadi Elibert bu phage haina tanarapada makoi sing adudagi nanthaduna makoi Amazonian sing na leiriba mafam aduda tasilaklami mafam asida Amazonian haribu kangbu asi nupi ngaktana khundaba tribe makhal amani nupi sing aduna makoi anibu phaduna thamlami somdana amuk Jandra bu Lord Bolkazar gi lanmi sing aduna phaduna mahakke manakta puraklami Jandrana Bolkazarda mahakka fight tausi haina challenge tawrami madudagi makhoi ani fight tawrami Jandrana Bolkazar gi asengba tanja yengduna mahakna Bolkazarda chongkhatuna singjang amani yantharami adubu Lord Bolkazar na ubliba armor adudi mahakki singjang aduna changlamde singjang adu oina tekhirami madudagi Lord Bolkazar na hogulaktuna Jandra bu mangaksam aduda nesinduna heart ke haina tawrami adubu mahakna Jandra bu halamde Jandra gi mahakki sagai gi chanabi matung inna mahakpu maithiba piba nupa haiba adu Lord Bolkazar na oirabanina mahakna haiba sing adu hojik Jandra na inba tarami somdana amuk Ronald Amazon tribe sing adu dagi mahak nan thoktuna chelaklami Elibert su nan thoktuna chelagi aduga mahakna Elric ka thengnaduna makhoi ani na tongan balambel amada muk chatkirami Ronald mahak asum lakpana kron gi hakchang aduna leiriba surung aduda mahak yausilaklami mahakna mafam aduda barbarian singi murti mayam ama khinduna leiba adusu mahakna urami mafam aduda kron gi thawai yawdraba mahakki hakchang aduna thang adu paiduna leiba adu mahakna urami mahakna mafam aduda chensilaktuna thang adu kron gi makhuttagi lawthoktuna mahakna thang adu haiba sanabada thang adu makhada takhirami matam asida Jandra sangsilaktuna thang adu khungalami Jandra ubada Ronald yamna harawrami adubu mahakna khalliba adugi onna tainaba maongda Jandra na mahakna khungalaba kron gi thang adu Lord Bolkazar da pithoklami mahakki rituals pangthokpham mafam adu yauraduna Lord Bolkazar gi sorcerer aduna Ronald gi e amadi barbarian sing adugi e sing adu zal da katuna zal gi power aduga Lord Bolkazar gi power aduga tinsinana bo khonarami Elibert amadi Elric su lanmi gi phijol chechinduna makhoi ani su Ronald gi manakta laklami Ronald thang adu makhada lehore hojikti matam hele kanaba amata leitre makhoi ani chatlo haina haraklami sorcerer aduna black art season aduna zal gi power adu mikap thokalami aduga barbarian mayam adugi e adu Lord Bolkazar da pithaklami
सोमदना एलिबर्टना मखादा लेहौरिबा थांग अदु पुदुना रोनाल्डगी मनाक्ता चेलक्लमी महाकना रोनाल्डबु फ्री ओहेलमी मदुदगी लानमी अमा रोनाल्डगी मनाक्ता जंगसिलक्लमी रोनाल्डना महाकी थांग अदुना लानमी अदुदा यानबदा सोइखिदुना उगी पिलर अदुदा ओइना यानसिनदुना पिलर सिंग अदु मथंग मथंग तुरक्तुना पांगतिंगदुना फाजिनदुना थमलिबा बारबारियन मयाम अदु फ्री ओहेलमी मदुदगी बारबारियन मयाम अदु नानथोरक्तुना लॉर्ड बोल्कजारगी लानमी मयाम अदु फाइट तौबा हौरक्लमी मदम मसिदा लॉर्ड बोल्कजारना जांद्रादा बारबारियन सिंग अदु हालो हाइना ऑर्डर तौरमी जांद्राना बारबारियन सिंग अदु हाट के हाइदुना थांग पाइदुना चोनसिलक्ई अदुबु रोनाल्डना ngaktuna makhoi ani muknabada surung amada tasilaklami जांद्राना रोनाल्डबु अमुक हाट के हाइना तौरमी अदुबु रोनाल्डना जांद्राबु ग्यान ताहलमी अमदी नुंग अमा तारकपदगी महाकु कनबिरमी रोनाल्डना मथक्ते कारकपा मतमददी लॉर्ड बोल्कजार अदु जागे पावर अदुगा पुनसिंदुना महाक जावरबा शक्ति लेरबा सा अमा ओलक्लमी बारबारियन अमना रोनाल्डबु मथ्वाई हिंगननबगिदमक महाक चेन ख्रो हाइना हाइरक्लमी अदुबु रोनाल्डना थौना फना लॉर्ड बोल्कजारगी उचेक अमा तुंगदुना महाकना लॉर्ड बोल्कजारगी मकोकता थांग अदुना थिनगे हाइदुना चोंगथरकी अदुबु थांग अदु मखादा ताखिरमी तारकलिबा थांग अदु जांद्राना ओक्लमी लॉर्ड बोल्कजारना रोनाल्डबु महाकी मखुत अदुना पाइसिंदुना जांद्रादा महाकु हाटलो हाइना ऑर्डर तौरमी अदुबु जांद्राना रोनाल्डबु हाटपगी महुता लॉर्ड बोल्कजारगी मखुत अदुदा ओइना यानसिलमी लॉर्ड बोल्कजारना साउदुना जांद्राबु पाइदुना थांगलगी रोनाल्डसु महाकी मखुत अदुदा नपदुना कारकी अदुगा महाकना जांद्रादगी थांग अदु लौदुना महाकना लॉर्ड बोल्कजारगी मखुत अदुदगी मकोक तमना चेंखलक्तुना महाकी मकोक अदुदा थांग अदुना थिनजिलमी मदुदगी लॉर्ड बोल्कजार अदु थांग अदुना थिनबदगी महाक पोखाइरक्तुना सीख्रे रोनाल्ड मफम अदुदा वांथदुना तारमी मयाम अदुना रोनाल्डबु सीदे खंदुना मखोइ मथ्वाइ नुंगाइनरमदे अदुबु रोनाल्ड अमुक हौगलक्लमी मदु उबदा मयाम अदु हराउनरमी मदुदगी रोनाल्ड अमदि जांद्रा लुहोंगदुना बारबारियन विलेज अदु अमुक खना नुंगाइना पानखिबगी सिन असि उलगा फिल्म असि मतंग असोयदा लोइसिल्ली मयाम फिल्म असि वारी असि मतंग असोयदा लोइसिनजरी मखा ताबा वीडियो सिंगदमक्ता लाइक शेयर अमदि सब्सक्राइब तौबु काउबिगनु हाइदुना मयामगी मफमदा अमुक हन्ना नोरुकना निंचिंजरी।